Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 28 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, i annan avoka ansyen editer an sef zournal Today in Seychelles ki dir ki son kliyan Vel Moonien in ganny deporte Sesel, menm si zofisye imigrasyon ti'n asir li ki GOP Msye Moonien pankor cancel. Sa i akoz demars ki Msye Moonien ti pe fer devan Tribinal Lanplwa kont zournal Today. En group zournalis sorti dan diferan lorganizasyon medya Sesel in partisip dan en konferans lo rol sondaz dan konteks eleksyon. Sa i pour komemor Lazournen Mondyal pour Laliberte Lapres ki pou selebre le 3 Me. Bann siporter parti United Seychelles in partisip dan en motorcade ki sa parti in organize lo Praslin pour montre zot sipor Dokter Patrick Herminie. Touzour dan bilten, lakonpannyen lokal On Point Tech Services i ofer diferan laklas cyber security pour elev nivo dan sa domenn lokalman. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Avoka ansyen editer an sef zournal Today in Seychelles, Frank Ali, i dir ki son kliyan Vel Moonien i santi ki i pa'n ganny sa loportinite anba lalwa pour konteste desizyon Departman Limigrasyon pour deport li Sesel. Msye Moonien ti pe al met en ka devan Tribinal Lanplwa kont zournal Today, swivan desizyon pour cancel son kontra travay. Me Vandredi pase, Departman Imigrasyon ti enform li ki i en prohibited immigrant e ki son GOP nepli valid. Ansyen editer an sef zournal Today in Seychelles, Vel Moonien, in bezwen kit Sesel par fors bomaten Sanmdi wikenn ki'n fek pase e retourn dan son pei Moris. Sa apre ki Departman Imigrasyon ti'n deklar li koman en prohibited immigrant. Sa i swiv desizyon Today pour cancel kontra travay Msye Moonien, ki fer ki son GOP ki sipoze ekspire le 31 Zilyet sa lannen ti nepli valid. Avoka Msye Moonien, Frank Ali, pa'n oule devwal rezon akoz Today in deside cancel kontra travay son kliyan. Me Msye Ali dir ki Today pa'n donn en loportinite Msye Moonien pour adres alegasyon ki annan kont li. Mon pa pou koz lo merit or sibstans desizyon Today pour terminate kontra anplwa Msye Moonien avek lefe imedya. Rezon akoz, se ki pour mwan, Today i anplwayer Msye Moonien. I egzers, e i annan son pouvwar disipliner, e in deside egzers son pouvwar disipliner. Msye Moonien i mentenir pour dir bann rezon ki Today in donnen dan son let pour lisansi li, pour terminate son kontra avek lefe imedya, i pa zistifye. Msye Moonien, o moman ki ti ganny sa let terminasyon, i ti lo konze. Dan let Today, i napa okenn referans en proper lanket fer par Today an relasyon avek sa bann alegasyon, e menm en loportinite pour donn Msye Moonien pour li, kot zot met sa bann alegasyon kont li, e pour li donn en leksplikasyon. Msye Ali dir ki se Mardi pase, le 22 Avril, ki Today ti enform Msye Moonien ki pe cancel son kontra e ki alors bezwen kit Sesel Zedi le 24 Avril. Menm zour menm, Msye Moonien ti rod en avoka, Frank Ali, e i ti file en plent avek Departman Lanplwa. Msye Ali ti alors kontakte Today pour enformen ki zot bezwen cancel sa tiket avyon akoz Msye Moonien i annan en ka kot lanplwa. I ti osi demann Today pour fer demars pour asire ki son GOP pa ganny afekte, vi ki i annan sa bann prosedir pour li fer. Menm lenformasyon ti ganny mete dan en let date le 22 Avril ki Msye Ali ti adres Departman Imigrasyon. Departman Lanplwa ti osi resevwar en kopi. De trwa zour pli tar, Vandredi 25 Avril, anliny avek prosedir lalwa, ti annan en medyasyon ant Msye Moonien ek Today kot Departman Lanplwa. Medyasyon i fini ver 3h30 a 3h40. E nou ganny en dokiman par sa competent officer ki ti prezid sa medyasyon, ki medyasyon in fail, e mon enform pour dir tou bann parti, pour dir nou pou proceed ver Employment Tribunal. E nou fer laranzman lo avek Today in Seychelles, son bann reprezantan ki ti la, lo akomodasyon e bann lezot laranzman konman en travayer etranze ki'n ganny terminated. Egzakteman 3h59, mon ganny en telephone call from en senior officer imigrasyon ki refer mwan a mon let ki mon'n anvoye li le 23, ki'n resevwar le 23, mon let le 22, e i demann mwan ki outcome prosedir apremidi. E mon dir avek li pour dir, bon, medyasyon in fail e nou pe al next week, nou Vandredi apremidi, nou 4h preski. Mon pe al file en aplikasyon devan Employment Tribunal. Mon ganny lasirans avek li ki GOP Msye Moonien pa ankor ganny cancel. Me malgre sa lasirans, ver 8h diswar son Vandredi menm, en zofisye imigrasyon ek kat gard ti al kot lakour Msye Moonien Copolia pour enform li ki i en prohibited immigrant e ki i bezwen kit pei son Sanmdi bomaten. 11h diswar, me email ki Msye Moonien in ganny lannmen bomaten, zofisye HR Today in Seychelles i anvoy li en email ek en tiket, e i dir avek li, nou'n ganny demande par imigrasyon pour issue ou ek en tiket. Me sa tiket, i paret, in issue 6h30, 6h31 aswar, Vandredi. Msye Ali in fer resorti ki menm si sa dekre imigrasyon ti donn Msye Moonien 48 erdtan pour fer apel sa desizyon avek Minis pour Zafer Entern, sa pa ti fezab akoz ti pandan wikenn. Msye Moonien in ganny 12 erdtan pour li kit Sesel. E pa zis 12 erdtan, 12 erdtan pandan lannwit. Kestyon se, eski i annan en misuse of power, or authority, or office, oubyen en abuse? Me pour mwan konman en sitwayen, i pa about Msye Moonien. It's about en lot travayer etranze. Eski i pou ganny sa menm tretman ou pa? Ou war? So, nou bezwen fer sir ki sa i pa bann keksoz ki repete. Pour kapab file e prepar ka Msye Moonien devan Tribinal Lanplwa, Msye Ali i dir ki in demann tou dokimantasyon e levidans neseser avek Today e lotorite konsernen. Zot pe osi eksplor lezot rekour ki annan anba lalwa. Nou'n demann Departman Imigrasyon pour en interview lo ka Msye Moonien e ziska prezan zot pa ankor reponn nou. Nou'n osi kontakte zournal Today in Seychelles konsernan ka Msye Moonien. Son Managing Director, Veronica Maria, in dir ki zot pa pe fer okenn komanter vi ki sa ka i devan Departman Lanplwa. Departman Lanplwa li in swazir pour anvoy en deklarasyon an ekri kot ladan in konfirmen ki Msye Moonien ti file en plent avek zot e sa departman in swiv prosedir anba lalwa lanplwa. Departman Lanplwa i dir ki vi ki Msye Moonien ek Today in Seychelles pa'n tonm dakor lo en lagreman pandan medyasyon, Msye Moonien i annan 7 zour si i anvi pour prezant son ka devan Tribinal Lanplwa. Enn fwa ki sa plent i al kot Tribinal Lanplwa, sa ka i vin enn ki responsabilite zidisyer e zot pa'n adres ki i arive la vi ki Msye Moonien in fini ganny deporte. Lasosyasyon bann dimoun dan medya, AMS, in donn son reaksyon swivan deportasyon Msye Moonien. Son Vice Chairman, Joanna Nicette, i dir ki mannyer ka Msye Moonien in deroule i kapab kree lafreyer parmi zournalis. Nou santi nou se ki en aksyon ki'n ariv vreman brital konmsi sel kou, e ki son reperkisyon se ki i kapab kree lafreyer parmi lezot pratikan medya, e konmsi destabiliz en pe travay dan en lannen kot nou bezwen tou dimoun pe travay avek en lespri kler e an pe, akoz en lannen eleksyon, pou annan presyon partou, nou pe ganny forse pour kit pei avek en tit konman prohibited immigrant. Savedir, ou pa annan drwa tourn Sesel. Ou en kriminel, ou pa konnen ki ou'n fer. E nou, nou santi ki sa i en pe ekstrenm. Parski sa in ganny fer dapre sa lalwa ki egziste. Sa lalwa in ler pour revwar. Akoz i en lalwa ki'n afekte kantite travayer etranze Sesel. En kantite nou bann medya nou'n koz lo la, bann travayer konstriksyon, bann travayer lotelri. I pa premye dimoun ki pas dan en tel sitiasyon. Me ki nou war osi, se ki zis serten morso sa lalwa ki zot enplimante. E nou'n annan bann sitiasyon lannen pase, e menm sa lannen, kot zournalis, travayer medya, in ganny bullied, in ganny agrese, in ganny met dan kaso. Lazans Nouvel Sesel, SNA, ki'n ganny fermen, dimoun in perdi travay, zot in bezwen al fer lezot. E tou sa bann keksoz i annan son bann rezonnman deryer. Nou pa dir ki tou keksoz i mal, non. Me selman tou sa bann keksoz la, i zwe lo moral. I zwe lo moral sa pti group dimoun ki travay dan medya. En group zournalis sorti dan diferan lorganizasyon medya Sesel in partisip dan en konferans lo rol sondaz dan konteks elektoral. Se Lasosyasyon bann dimoun dan medya, AMS, an kolaborasyon avek Lanbasad Franse ki'n organiz sa formasyon pour komemor Lazournen Mondyal Laliberte Lapres ki pou selebre le 3 Me. Pour une estimation du résultat des élections, on fait un échantillon de bureaux de vote. Sete Philippe Fabing, responsab group Sagi ECI, en lakonpannyen letid ek sondaz spesyalize dan Losean Endyen, lo bann problenm sondaz dan konteks elektoral ki ti pe fasilit premye parti sa formasyon pour bann zournalis. Size ki in aborde i lo fason ki zournalis i kapab rod lopinyon piblik konsernan eleksyon isi Sesel. Études d'opinion, études politiques, études électorales. Parce que ce sont trois choses un petit peu différentes. Responsab Lasosyasyon pour Drwa a Lenformasyon ek Demokrasi, ARID, Jules Hoareau, in koz plizoumwen lo mannyer zournalis pou ganny akse avek bann lenformasyon e zot responsabilite anver eleksyon. Vidya Kapi e Davidson Barra ti parmi sa group zournalis ki'n swiv sa formasyon. Li in eksplik nou en pti pe byen ki mannyer nou pou trouv, nou bezwen fer sa bann sondaz e kote nou bezwen al rod nou bann lenformasyon e avek kisannla nou bezwen kolabore osi pour nou fer sa bann sondaz. Kan ou en zournalis, li vin avek en responsabilite e ou bezwen asim sa responsabilite ziska bout. E nou ganny bokou kritik, me at the same time, zot bezwen realize ki nou travay li pa fasil. Bokou dimoun dir, "A, kifer ou pa poz sa kestyon, kifer ou pa poz sa kestyon?" Me nou poze kestyon. Me le trik se ki nou pa ganny repons. Bokou fwa nou anvoy bokou email, nou call bokou landrwa pour demann bann lenformasyon, me selman nou pa ganny repons. E la li vin, sa koz en gro problenm pour bann zournalis. E menm li sa msye ki pe diriz sa sondaz, i pe dir ou pour dir ki i en pe difisil pour fer sondaz lo eleksyon dan bann pti pei parey Sesel. I annan en kantite keksoz pour dir lo laliberte lapres. Premyerman, nou war pour dir i annan bokou koze lo la, me selman dan son lapratik, i pa vreman leka. Sa Sanmdi le 3 Me, i Lazournen Mondyal pour Laliberte Lapres, me vi ki sa lannen i tonm en Sanmdi, Chairman AMS, Rasen Vanier, in dir ki zot pe konmans selebre li boner e in eksplike akoz in deside abord sa topik. Isi Sesel, pour le moman, sondaz i pa en keksoz ki nou konnen. I annan bann sondaz ki ganny fer, i plis lo nivo komersyal. Me i annan bann sondaz ki ganny fer osi an term politik. Parey letan nou get televizyon, nou get CNN, nou get BBC, nou vwar ki bokou letan davans eleksyon, i annan bann sondaz, bann lopinyon ki dimoun, ki mannyer zot pou vote, ki mannyer bann diferan keksoz i ete. E donk nou ti anvi, o nivo de lasosyasyon e osi ansanm avek Lanbasad de Frans, entrodwir sa keksoz ki ganny fer atraver lemonn. Formasyon parey pou kontinyen pandan lannen, me selman i pou abord bann size otour tenm Lazournen Mondyal Laliberte Lapres pour sa lannen ki konsern lentelizans artifisyel fas avek louvraz zournalis. I en size tre nob akoz ou konnen, ofiramezir lentelizans artifisyel pe rantre dousman, dousman dan nou louvraz. Tou bann keksoz, bann levolisyon, i annan touzour son kote pozitif. Me i annan osi son bann kote negatif. E i annan en danze pour nou bann zournalis, akoz se bann lenformasyon ki en tiers in fer. E donk, i annan en menas pour nou profesyon an term verifikasyon lenformasyon. Manda 6 an Rasen Vanier konman Chairman AMS pe terminen apartir mwan prosen. I partaz en pe son swe pour AMS. Krwar ki pandan sa 6 dernyen lannen, mon'n esey anmenn en fraternite ant tou bann zournalis, tou bann diferan medya. E mon'n esey osi tir sa kote politik dan nou lorganizasyon. E mon espere ki sa ki vin apre mwan, i ava kapab kontinyen osi anmenn, kapab anmenn tou bann diferan medya ansanm e fer an sort ki nou pa met politik dan nou lasosyasyon e ki nou travay pour byennet tou bann diferan zournalis. Pandan en rankont ki'n fer kot State House bomaten, in konfirmen ki preparasyon Sesel i a 100 pour san, avek tou bann landrwa ki konpletman operasyonnel e pare pour sa tournwa FIFA Beach Soccer 2025, en tournwa foutbol istorik. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son satisfaksyon avek travay ki'n akonpli e afirmen ki pei i pare pour akey en levennman mondyal o nivo. Prezidan Ramkalawan ti prezid sa rankont kordinasyon final avek komite lorganizasyon lokal, bann partner kle e bann parti prenan avan sa Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer 2025 i demare le 1 Me. Prezidan in felisit dedikasyon eksepsyonnel, travay lekip e profesyonnalizm komite lorganizasyon lokal, minister, gouvernman, partner dan sekter prive, bann volonter e tou lazans ki enplike ki'n demontre. Pandan sa rankont, Prezidan in deklare ki preparasyon in konplet e Sesel i pare pour akey lemonn. I azoute ki mon ekstrememan fyer devosyon ki tou dimoun in demontre e i konfidan ki Sesel pou delivre Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer 2025 ki inoubliyab. In ler aprezan pour montre nou lespri zil, linite e lospitalite lo lasenn mondyal, Prezidan Ramkalawan in terminen. E zisteman, i annan responsab Olenpik Futsal ek Beach Soccer kot FIFA, Kasra Haghighi, ki pou envite dan Nouvel Spor pli tar taler avek Henrico. Siporter parti United Seychelles ti partisip dan en motorcade ki ti fer lo Praslin, sa pour anmenn sipor anver dirizan zot parti, Dokter Patrick Herminie, ki osi kandida prezidansyel pour prosen eleksyon. Apre motorcade, dirizan parti United Seychelles ti adres bann siporter kot Lans Marie Jeanne Estate. Aktivite ti termin avek en spektak mizikal e Fancy Fair. Depi ver midi, bann siporter parti United Seychelles ti zwenn Anse Kerlan kot sa motorcade ti konmanse. Ver 1 er apremidi, motorcade ti konmans bouze, sortan Anse Kerlan, motorcade ti pas kot airport, dan distrik Grand Anse, an pasan par Konsolasyon, Baie Sainte Anne, Marie Jeanne Estate e al vire Côte d'Or. Motorcade ti retourn kot Lans Marie Jeanne Estate, kot dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, akonpannyen avek son madanm Véronique, ti adres bann siporter ver 4 er apremidi. Nou motorcade ozordi i non selman en moman agreab pour nou pas ansanm, me en statement kategorik ki le 27 Septanm, Grand Anse, Baie Sainte Anne, La Digue pou ganny pran par United Seychelles. Sa azitasyon e mobilizasyon ki nou vwar ozordi, i bezwen kontinyen lo en pli gro lanpler dan Sesel an antye, pour ki anfen, le 27 Septanm, nou pou tir li. Ler i vwar nou, i pou dir, "Hm, hm, hm, hm. Manrmay nepli fay." Dokter Herminie in demann tou siporter pour kontinyen lalit pour en sanzman dan prosen eleksyon Septanm. Ozordi nou le donn li notis ki nou fer tou sa ki i posib pour met en lafen avek son demars pour al les Seselwa aletranze. Bokou zot zanmen zot in poz zot lipye isi Sesel pour vote e desid nou lavenir. Si fodre blok Victoria, nou pou bloke. Msye Herminie in promet tou siporter ki li ek son lekip pou travay pour anmenn lazistis sosyal e travay pour tou dimoun san okenn eksepsyon e amelyor pri lavi. Nou le reasir bann manrmay Praslin ki ozordi zot marye dan Youth Hostel, ki zanmen ankor zot bezwen esper 3 mwan pour zot ganny zot allowance. Laz pansyon nou pou fer desann pour vin 63 an. E la mon le dir avek zot ki sa demars pour vann sa 22 poursan shares dan Nouvobanq in tonm dan delo gras a aktivite United Seychelles. Nou dir ki sa bann shares i bezwen ganny servi pour donn fon pansyon, pour ki sa bann larzan, zot konnen konbyen larzan sa bann dimoun sipoze gannyen par mwan, par an? 88 milyon roupi ti sipoze al dan zot pos. Nou pe dir sa 88 milyon roupi fodre ki al dan pos fon pansyon pour redistribye avek travayer Seselwa. Aktivite ti kontinyen avek en fancy fair kot Lans Marie-Jeanne Estate. Parti United Seychelles in fortman kondann sa notis ki Komisyon Eleksyon in pibliye resaman konsernan letid ki i pe fer pour vwar si i fezab pour Seselwa ki aletranze vote dan prosen eleksyon. Dan en kominike, Prezidan parti US, Dokter Herminie, i dir ki i enportan note ki de semenn pase, Prezidan Ramkalawan ti anonse dan en konferans lapres ki Konsey Minis ti'n pran desizyon pour amann lalwa eleksyon pour permet etabli stasyon vote aletranze. E sa menm si napa en rekomandasyon sorti kot Komisyon Eleksyon parey Konstitisyon i demande. E zis de semenn apre sa lanons, san konsilte son bann partner, sirtou parti politik ek dimoun ki'n anons lentansyon met zot kandidatir konman kandida endepandan, Komisyon Eleksyon in pibliy sa notis. Dokter Herminie i dir ki sa sekans levennman i klerman montre sa ki in apel en scheme ki ilegal e kont Konstitisyon ant Komisyon Eleksyon e parti ki o pouvwar, Linyon Demokratik Sanzman, LDS, dirize par Prezidan Ramkalawan. I azoute ki sa demars pour etabli stasyon vote aletranze zis 5 mwan avan eleksyon e mwens ki 4 mwan avan peryod eleksyon i konmanse, i fer lev bann konsern etik e enparsyalite lo lapar Komisyon Eleksyon e met an kestyon motif par deryer sa linisyativ Komisyon Eleksyon. I termin son kominike an dizan ki United Seychelles i demann Komisyon Eleksyon pour imedyatman ranvers son desizyon e pour onor son devwar konman gardyen prosesis elektoral e asir eleksyon ki lib, zis e transparan. En lot parti politik, Seychelles United Movement, li osi in fortman kondann sa notis Komisyon Eleksyon ki pou envit sitwayen Sesel ki reste aletranze pour partisip dan sa legzersis. I dir ki sa i pa legal e i annan motivasyon politik. SUM i demann Komisyon Eleksyon pour rekonsider sa linisyativ ki in pran, ki i dir ki napa fondasyon legal e vyol prensip egalite drwa vote. e ki sa linisyativ Komisyon Eleksyon i osi fer lev konsern serye parey i napa en baz legal ki kler, posibilite pour lenterferans politik e sa moman letan ki sa legzersis pe fer par rapor avek letan ki reste avan eleksyon. Nou kontinyen avek nouvel. I annan servis prizon ki'n konfirmen ki in sezi plizyer lobze ilegal parey telefonn, kouto, drog e lezot kot sant rimann Perseverance. Komisyoner Prizon, Janet Georges, in dir ki sa in arive yer e katriyenm fwa ki servis prizon i sezi bann tel lobze avek bann deteni kot sa sant depi lannen in konmanse. In osi dir ki bann tel aksyon parey pa akseptab e in demann bann dimoun ki pe fer sa bann kalite aksyon pour arete. Nou pe kontinyelman war pour dir dan nou nouvo letablisman ki'n ouver, nou fasilite Perseverance, nou pe kontinyelman ganny bann contraband. Vedir bann keksoz ilegal ki pe kontinyelman antre e ki pe kontinyelman ganny anvoye par bann endividi ki i annan nou konn zot, i annan nou pa konn zot, i zis parey yer, mon anvi fer piblik konnen pour dir i annan bann contraband ki kontinyelman ganny anvoye lo nou fasilite Perseverance, kot letan nou'n ouver, nou'n war pour dir i annan bann contraband. E i montre pour dir sa bann dimoun, zot latitid ki zot annan, in fini vin en karakter ki zot pa anvi sanze. E zot pe kontinyelman fer lavi mon bann zofisye malere. Ler mon dir malere, se nou pou bezwen kontinyelman travay pour sey sansibiliz zot, educate zot, fer zot konpran pour dir sa bann keksoz i pa tolerab lo nou prizon e nou pa pou les pase. Zis parey mon zofisye in war, sa kat sak avan ki zot ti anvoye, mon zofisye in war, savedir i montre pour dir nou level of security i pe ogmante e nou pou kontinyelman rod fason pour nou kapab met en terminasyon avek sa bann kalite latitid. Sirtou ek sa bann dimoun deor ki pe anvoye, akoz sa bann dimoun anndan zot, zot pe ganny kontak oubyen mon pa konnen ki fason ki zot pe gannyen pour zot fer sa bann keksoz vini. Me selman nou war pour dir i annan bann rol ki ganny zwe kot zot pe rod fason pour fer krwar avek zofisye pour dir zot pe al anmas lenz deor, me at the end of the day, ler zot al anmas lenz, zot fer sir anmas package. Be mon bann zofisye in klervwayan, in war sa bann keksoz. E la nou'n war pour dir nou pou kontinyelman travay for avek bann lezot dimoun ki pe donn nou lenformasyon, nou annan nou bann lentelizans deor ki pe donn nou lenformasyon. Nou dir zot mersi e nou annan menm nou bann zofisye lapolis ki pare pour zot vini, pour zot vin asiste nou avek nou bann package ki nou anmase, zis pour zot kapab travay lo la, pour zot konnen lekel sa bann dimoun pe kontinyelman fer prizon vin en lanfer. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji ek lezot, eksper mediko-legal, an Angle forensic expert, pa'n kapab dir si en dokiman i otantik ou non, akoz i dir i pa'n ganny orizinal pour li travay avek. Sa zafer i touzour lo sa let ki ansyen Prezidan René in swadizan sinyen, pardon, pour otoriz premye akize dan sa zafer, Mukesh Valabhji, gard en armri kot son rezidans Morne Blanc. Eksper Angle Oliver Thorne ti dan bouk sou serman pour eksplik travay ki'n fer e bann rapor ki'n ekrir pour determinen si sa let i orizinal oubyen non. Swivan kestyon prosekisyon, in dir ki si sa let pa orizinal, sa ki'n fer li in bezwen servi plizyer dokiman pour reprodwir enn koman orizinal. Sa enn kopi ki'n gannyen pour travay avek, i annan mark kot in ploy an trwa pour met dan lanvlop. Lo kote ladefans, avoka ti demann li si sa sinyatir parey pour Msye René, i ti reponn wi. E ki i pa'n vwar okenn levidans ki sa let in date en ventenn lannen pase, larepons ti wi. A en serten moman, i ti klarifye ki i pa'n vwar okenn let sinyen par Msye René lo letterhead ki i servi. Ladefans ti montre li enn sa bann let ki zot annan, i ti dir i pa'n zanmen vwar. Eski in demande pour ganny enn? In dir non. Fodre rapel ki en bon pe bann dokiman ki sa eksper in gannyen pour travay avek, i bann ki'n ganny prezante an kour koman legzibit. Teknolozi, bann zouti ki enportan pour progre, me devret ganny enplimante dan en fason responsab. Se Minis pour Travay ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ki'n fer sa resorti dan son mesaz pour komemor Lazournen Mondyal pour Sekirite ek Lasante dan Travay. Tenm sa lannen i Revolisyon Lasante ek sekirite, rol lentelizans artifisyel ek dijitalizasyon dan travay. Dan son mesaz, Minis Patricia Francourt in osi koz lo responsabilite partaze gouvernman, anplwaye e anplwayer pour asire ki landrwa travay i pa zis prodiktiv, me an sekirite e an bonn sante. Minis Francourt in dir ki ozordi lentelizans artifisyel ek sistenm digital i o sant diskisyon atraver bann lendistri ek sekter ekonomik. Lentegrasyon AI dan bann rol travay i annan potansyel pour anmenn inovasyon, ogmant lefikasite e amelyor kalite lavi. Me i annan bann danze ek risk asosye avek AI avek bann sistenm digital, tel ki lanvironnman danzere akoz move desizyon baze lo AI e mouvman limite kot travayer i asiz tro lontan dan move postir. Gouvernman, anplwayer e travayer i bezwen travay ansanm pour evalye, idantifye e devlop bann stratezi pour adres sa bann danze e risk. Minis Francourt in osi azoute ki anplwayer i bezwen envesti dan bann progranm reskilling e upskilling pour ekip bann anplwaye avek bann konpetans neseser. In dir ki teknolozi i bann zouti ki enportan pour progre, me devret ganny enplimante dan en fason responsab. On Point Tech Services i ofer plizyer laklas dan domenn teknolozi lenformasyon ki son sertifika i ganny rekonnet. Sa i tel ki dan cyber security, parmi lezot. De plizanpli, bann latak atraver internet ouswa cyber attack pe vin en size ki pe konsern lemonn an antye. Sesel osi, sa i en gro konsern. On Point Tech Services i en lakonpannyen prive ki ofer laklas dan sa domenn cyber security. Managing Director sa lakonpannyen, Andy Waro, i dir ki vreman enportan pour kontinyen reste azour ek bann devlopman dan teknolozi lenformasyon. As teknolozi i evolye, ou war pour dir bann course osi tou i evolye pour kapab match lanvironnman ki egziste. So, i enportan pour bann dimoun dan IT osi tou kontinyelman evolye ansanm. So, tou kou course, diferan kalite course ki egziste, nou pe koz depi domenn cyber security, ki en gro topik konmela. Nou pe koz depi network, right? Nou pe koz hardware, server, data center, cloud. All of these trainings is possible now. Sa bann training i ganny sertifye akoz nou partner avek EC Council, avek CompTIA, which is two lenstitisyon IT worldwide ki ofer bann training parey. Right, so akoz nou partner avek zot, nou kapab ofer li dan diferan fason, either online oubyen nou kapab fer bann classroom session, nou apel li, kot endividi kapab attend, lakonpannyen kapab attend, e letan zot fini attend, zot kapab actually fer sa legzanmen e ganny en sertifika from that organization. Sa pe dir, en dimoun ki ganny sa sertifikasyon, i kapab anywhere in the world, son sertifikasyon i valid e i annan valer avek. On Point Tech Services i ofer servis teknolozi lenformasyon ouswa IT, tel ki konsiltasyon, sipor teknik e lezot laklas lo diferan topik a diferan nivo. Fer krwar ou en lakonpannyen, ou anvi enplimant en IT solution dan ou lakonpannyen, oubyen ou pa konnen koman anvi enplimante, ou zis anvi streamline ou loperasyon, ou kontakte nou, i vin konman en konsiltasyon, right? E la nou kapab gid ou ki bann solisyon ki ou kapab enplimante dan ou lakonpannyen, ki bann software ki ou pou bezwen, e depandan lo groser lakonpannyen, natirelman, ou donn the best tailored solution, cost effective wise, right? Akoz i pa pou fer sans pour ou rod en gro solisyon, ta larzan pour en pti lakonpannyen ki annan zis de trwa dimoun ladan, right? So mwan apre, parey mon pe dir ou, nou kontinyen avek train dimoun. So i pa zis ki nou enstal en keksoz, nou met la, nou annan sa after support, fer sir pour dir nou kapab vini maintain ou bann lekipman, maintain ou bann solisyon ki ou annan an plas. E osi apre, si ou bezwen ranplase, nou kapab fer ranplasman. Si ou annan dimoun IT ki bezwen ganny train dan bann lekipman, oubyen ganny train an zeneral dan IT, nou fer bann course osi, nou fer bann diferan kour. Sa lakonpannyen i anvi ki lemonn IT isi Sesel e kominote an zeneral i vin pli edike lo teknolozi lenformasyon an zeneral e osi bann risk ki vin avek. Mersi pour ki'n swiv bilten nouvel. Pas en sware agreab. Bonswar.